Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai March tarik 24, kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Imphal, March tarik 23. Nagaland state khou African Swine Fever mphang kanmei khou kaining sw bammei Manipur state khou ni ramh thayna bam khang tithay kan the. Mi tei Nagaland le Manipur hei National Highway 102 rui alam bammei khou khouringh azuh Manipur khou phungcguang bammei zaeng rui e. Mi ta khou United Committee Manipur rui authorities concern khou kazi naimei taanv sinthaulou khang zaenghuay kan the. UCM tuang lat bam tei National Highway 102 Imphal to Dimapur chang khou rui khouringh hei Manipur khou nthak makna phungcguang bammei khou guakpian naimei phungcguang kazauh nuhmei tuang naimei zaeng rui kaganv chana zaucsinlou khang kazi naimei nunc khou zaenghuay kan e. UCM Chairman Suresh rui lungh gaymei ndauh kanmei tei District Commissioner Longleng, Nagaland rui public information khou ASF hei Yachem nam khou naimei piggery farm khou rui mphang the twna sa ndauh kanmei tang rui e. Mi tei guak kasing gaisi thei kanmei tang laboratory khou test sw kanmei ganv khou African Swine Fever hei test sw pat kan tuang e. Manipur government rui piggery farms inspection na guak nunc khou kapian nai ni mak sw twmei katumhmei lungc khou thay pat khang UCM rui sa kan the. Kumna guak zanc, guak na khatni guak khou rui kasiamhmei puat guay hei kapian naimei bam khou rui phungcguanglou dat mak khang zaenghuay kan e. UCM rui Veterinary Department khou ASF lam khou awareness program tatkeina mi tuang kapian khou rui kan nuhmei taanv sinthau khang appeal sw kan the. Manipur khou October kum 2024 khatni December kum 2024 kakhou tei African Swine Fever hei guak 1781 khou nang kan tuang e. Kumna central government rui farmers nunc khang dangka crore 1 compensation sanction swlou kan tuang e. Imphal, March tarik 23. Supreme Court Judge Justice BR Gavai rui March tarik 23 Sunday khou Manipur tuang problem guay hei constitutional means khou rui luailou nuh puni de twna sa kan the. Justice BR Gavai theilayna Manipur khou latlu nai bammei hei pari rapu khou rui solution hei asan makna guang puni de twna sa kan e. Justice Gavai rui zayna Supreme Court judges pangu zaeng neih nei Manipur guanglou kan tuang e. Latlu naimei state guay rui chuzaenghmei nai datmei ta kahaw bam gay tuang de. Kumna ganv khatna sini latlu naina bammei ta kahaw mak ge twna sa kan e. Ramh guayna hei constitutional means khou rui latluai nuh de, dialogue hei tatkei ngammei thei solution thu du ramh ni tuang ramh the twna sa kan e. Relief camp khou bammei guay rui kaniw kai han dat ni ngam bam the. Kumna Governor rui karamhmei bangc khou Manipur khou chuzaenghmei khatni kalulung kumna lungdat ngam puni de twna lwm gaymei tei ndauh kan e. Mi tuang lat bam hei Justice Gavai rui Manipur High Court tuang 12 tamei anniversary tatkei kanmei mung khou sa ndauh kan tuang e. Supreme Court judges nunc rui Netaji Subhas Chandra Bose khatni Indian National Army rui India ningkha sw khang rih swna Indian flag kum 1944 khou zay thau lou kanmei bam ta tangclouna mpeyna neihla e twna Justice Gavai rui sa kan e. Kaniw tuang chang tat hei national heroes ta chakhwang swlou khangna guang tuang ramh e tiki India khou kabam gayliang kanmei state ta zauh khang guang tuang e twna sa kan e. Churachandpur, March tarik 23. Manipur khou latlu naina bammei lungc khou Supreme Court delegation nunc rui Churachandpur kaina legal aid initiatives khatni relief puat tiilou kai kan the. Supreme Court delegation tei Justice BR Gavai rui zayna tatlou kan tuang e. Supreme Court judges nunc tei rui kaniw kai sam galouna tat bammei nunc khatni kaniw kaikhunhmei Manipur latlu khou rui mak kanmei nunc ta ariuna swmloumei lat azuh salou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Supreme Court delegation khou tei Justice Vikram Nath khatni Justice MM Sundresh kazauh e. Kumna kaniw guay ta Chief Secretary Prashant Kumar Singh, High Court of Manipur Chief Justice T Krishna Kumar, Judge Golmei Gaiphunsilu khatni DGP Rajiv Singh kaniw rui tat nduakna Churachandpur kai kan tuang e. Churachandpur kaimei ganv khou tei Sadbhavana Mandap Relief Camp, Tuibung tuang conditions chau tatlou kan e. Kumna internally displaced person nunc khang kage naimei relief materials pang nzatlou kan e. Relief puat nzat patmei ganv khou tei Deputy Commissioner Dharun Kumar S khatni Superintendent of Police Prakhar Pandey kazauh kan e. Relief camp tatlou kanmei tang tei multipurpose hall Tuibung khou meeting tatkei kan e. Kumna mi khou tei Justice BR Gavai rui online legal services camp, medical camps khatni legal aid clinics inaugurate swlou kan e. Kamung khou tei Justice BR Gavai rui judiciary rui nsuanmei communities nunc tuang rights ta ngaklou bam puni twna sa kan e. Tamenglong, March tarik 23. Tamenglong Ward number 4 khou March tarik 23 nung angakmei thiak khou tingkum 41 takmei school kai taanc bammeipu karana riang thangc luailou bam the. Mak kanmeipu zanc tei Chingakham Naobi Singh, son of Chingakham Athoi, Keirao Wangkhem, Imphal East District khou rui e. Kamei pou Shankar Kant Vidyalaya, Tamenglong Ward number 4 khou taanv taanc bammeipu e. Kumna Naobi tei pou Shankar Kant Vidyalaya School premise khou riangthangc luailoumei ariu kan tuang e. Chingakham Naobi Singh riangthangc luailoumei tei March tarik 23 kalan kuang 11 minute 15 zaeng rui thay pat kan tuang e. Kumna theihmei pumc tei JNIMS Imphal thangc postmortem khang Tamenglong Police rui phungc tat kan the. Tamenglong Police rui chamlamei khou tithay kanmei theilayna unnatural death tuang case Tamenglong Police Station khou register swlou bam the. Kumna theihmei lam khou hei investigate tat kei bam e twna sa kan e. Imphal, March tarik 23. United National Liberation Front nummei nunc le Arambai Tenggol group khwang e twna lwmsimei nunc kakhou baanc thauna khou rui gaanv padeih kabiu kan the. Cham theilayna Arambai Tenggol group member gaanv 15 khou rui chuihdaw rui UNLF functionary Irengbam Nandakumar Singh kai khou gut khou rui lat kei pat kan tuang e twna sa kan e. Baanc thauna kanmei tei Kongpal Chingangbam Leikai, Kongpal Thong dang khou doulanei March tarik 22 khou pat kan tuang e. Baanc thau kanmei khou tei rui UNLF cadres khwang e twna lwmsimei gaanv padeih kabiu kan e. Kabiu kanmei nunc tei builuang rui kagitlou kan tuang e twna sa kan e. Lwmnuhmei cham theilayna kaniw kakhou tamei ni kapkhiam kan tuang e twna sa kan e tiki tamei kapkhiam khou rui kabiumei cham thu nai kan mak ge. UNLF khatni Arambai Tenggol kakhou baanc thau kanmei cham chumei ganv khou security forces team rui kading khou mi tuang bam khou tei guang kan e. Kumna kabiumei gaanv padeih ta kaniw tuang custody khou kaganv asaklou kanmei tang hospital thangc ravzauc khang phungdat kan e. Mi ta khou kabiumei guay tei theinuhmei khou rui thu duak the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Nummei nunc kakhou baanc thau kanmei tang security forces rui Arambai Tenggol unit 17, Khurai office, East District khou raid sw kan e twna cham tei rui tithay kan e. Operation tatkeimei ganv khou tei hunting boot, four wheelers, BP plates, helmet and jackets, heroin khwang e twna lwmsimei gram 15, rifle slings, tactical belt, mobile phone and magazine pouch, wireless handset, charger, bayonets, sword, stallion boxes, knee caps, Arambai Tenggol unit 17 tuang banners or board, camouflage T-shirts and pant, military jackets, kaptangmei cartridge, live round khatni lwmsi nuhmei documents azuh ni nphang tow the twna sa kan e. Gas cham, asai March tarik 24 kum 2025 khou, January tarik 11 khou rui February tarik 3 kum 2025 lungc khou, gas booking swloumei serial number 22669 khou rui serial number 23400 nganv khang nzan puni, kaman rui 954.50. Tamenglong tingnai luan, Banraobu tarik 24 kum 2025. Lauchuan kalan tingzin zingbangc muang nai e. Banraobu tarik 25 kum 2025. Lauchuan kalan tingzin muang nai e, zingbangc tingriu nuh e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.